It may be. Umseshi omkhulu ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa Brigadier Bongani Gininda kulindeleke ukuthi aqhubeke ukwethula ubufakazi namhlanje kuleli icala. A reminder that a draw between the Gambia and Cameroon doesn't suit either team as the header comes in from Cole Tokwekambi. He scores his fourth goal. Kwezemidlalo iCameroon isibekele indawo yesibini kwiGroup C emva kokufaka amanqaku amathathu kwamabini kumdlalo wayo neGambia. Delivery in towards Cisse. He's on. Uzaqhubeka kwinkundla ephakamileyo yasePitoli ukuthwaxwa ngemibuzo umphando phambili uBongani Gininda kwityala lokubulawa kaSenzo Meyiwa. Ubrigadier Gininda wakhupha ingxelo efunyenweyo kaSimphiwe Buthelezi yokuba umtyholwa uBongani Ntanzi ngumthengisi wemipu. uButhelezi udize iinkcukacha zepolisa elahlawulwa ngeenjongo zokucinywa kwetyala. Amaphoyisa aseGauteng aseqinisekise ukuthi abophe umlisa oyamaniswa nesigameko sokuqubwa komlilo esakhiweni esibizwa ngosindiso esiseMarshalltown enkabeni yeGoli. Kusona lesi sehlakalo kwaphangana labantu abangama-77 77. Leli bhilidi elinezitezi ezinhlanu okwangenwa kulo ngendlela engekho emthethweni lathungeleka ngomlilo einzulwini zobusuku mhla zingama-31 kuNcwaba kuze kube manje ayikahlonzwa imbangela lomlilo owabe usha ubuhanguhangu. Amaphoyisa ke athi kuboshwe owesilisa leminyaka engama-29 owayivumela ngokwakhe ekhomishana ephenya ngalesi sigameko ukuthi nguye wathungela lomlilo. Kanti ke inkundla yokuphatha kwenkundla kulindeleke kuba imamele ijaji yenkundla ephakamileyo emisiweyo uAnna Makhubele malunga nophando lokuziphatha kakubi ngakuye karhulumente. Okukulandela isikhalazo sifakwe ngumbutho woluntu #UniteBehind ityala ngelithi uMakhubele wophule umthetho seko wokohlulwa kwamagunya ngokuba yijaji kunye nosihlalo wenkampani. Igqwetha likaMakhubele ucele ukuba lihlehliswe ityala le#UniteBehind kodwa alizange limkelwe okanye lamkelwe. Ukuxoxwa ke kweli tyala kwaqala ngoFebruwari kanyaka ka-2022. Ikomishana ezimele ebhekele ukhetho kuleli IEC izoqala uhlelo lokubhalisa abavoti abasemazweni angaphandle ngoLwesihlanu. INingizimu Afrika ke mbukeli ibalwa namazwe nje ambalwa eAfrika lapho khona kuvumeleka ukuthi izakhamuzi zakuleli kwamanye amazwe zivote okhethweni likazwelonke. Lokho ke kuzowasebenzela phela amaqembu ezombusazwe kuleli anamahhovisi kwamanye amazwe ngethemba lokuthi azophumelela ukuqomisa abavoti. South Africans who are abroad now have an opportunity to register online since December last year. 7,000 persons have registered using our online system from all over the country. But beyond that, we are giving them an additional opportunity on the weekend of the 26, 27, 28, any of those 2 days. It might be different in different countries, but it's a combination of 2 days within that 3-day framework. So embassies will open, consulates will open, high commissions will open between 8 and 5 for 2 days to give South Africans living abroad opportunities to be on the voters' roll. Umphathisi wezobulungisa nenkonzo zoluleko uRonald Lamula ubongoza baqeshe ukuba baqeshe abo bebefudula bengamabanjwa bakuba beqebe inkqubo zabo zokubuyisela isidima. Lamula uthi akukho mthetho kwelilizwe othi abo bebefudula bevalelwe mabangaqeshwa. Ebethetha ke ngethuba kubhengezwe iziphumo zebanga le-10 zango-2023 zamabanjwa asentolongweni eThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal. Iziboshwa KwaZulu-Natal zikwaze ukuthola 100 wama% ezikhungweni ezine kulesifundazwe. Lezi khungo zingezinye eziyishagalolunye ezenze kahle kakhulu kuleli. uElizabeth Dlamini waseGauteng odonsa isigwebo seminyaka engu-20 ngecala lokubulala ungomunye abenze kahle.
yize esejele kodwa ufuna ukuqhubeka athole iziqu emkhakheni wezokululeka ngengqondo. I'm 40 years of age, but then I did very well for myself. I couldn't even believe that I can do this, but I did it. uDavin Jacobs osephume ngeparole ubhale umatikuletsheni ngaphambi kokudedelwa kwakhe ngonyaka odlule. If I should rate the exams myself, I would rate it. It was quite easy according to me. I achieved 7 distinctions in all my subjects. Ulamula usenqenqe abaqashi ukuthi banikeze laba ithuba. All that we are appealing for, it is for employers not to overlook our skilled parolees, but rather give them an equal opportunity and pay them fairly for their labor. Ulamula uthi umnyango usezinhlelweni zokuthi uvule izikhungo zokufunda emajele kuleli ngenxa yokwanda kwezibalo zeziboshwa. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini. Mbukeli ake siphosa ke amehlo njengamanje ke sibheke ukuthi kumi kanjani lapha kwisimo sezulu. Mbukeli Ekhaya Jikelele, bravo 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 amaqhala aphezulu namathemba kananjalo. Namhlanje ke kudlala imidlalo yokugqibela ka Group E ye AFCON kwaye ke iBafana Bafana ijonge ukuzibekela indawo kumjikelo womkhulula jezi xa ke izabe iqhubisana nayo eTunisia ngokuhla kwanamhlanje. Imali ke iyakhokela kule group ngamanqaku amani kwaye ke idinga nje i-draw ukuze ibe kanti idlulela kumjikelo olandelayo xa ke iza kuba idlala nayo iNamibia ekwindawo yesithathu. Kanti ke kunyanzelekile kuba iphumelele iTunisia namhlanje ukuba ibe nethuba lokuzibekela indawo kwi-knockout round. Ukuthetha banzi ke malunga noku ngoku sizawuqhagamshelana nonoyiso Loyibongo ngumsasazi wezemidlalo phaa kumhlobo wenene FM. Loy, masikubulise sikomkele enkqubeni, unjani? Sanibulise, kholo sanibulise nakubabukeli ndiyaphila enkosi. Hayi Mbukeli Jonga, ngaphambi kokuba sibe nawe yazi lento i-victory yethu siyiBafana Bafana ichukumise abadlali abaninzi phakathi kwabo nguye uSiya Kolisi. Mbukeli khawurhabule ufince lo myalezo. Mama ngicela imali yokubona abafana FNB Stadium Makfishiyo hayaya yo hayaya yo hayaya yo Helman Kelele hayaya suka yo hayaya yo hayaya Dr. Kumalo hayaya yo hayaya yo hayaya yo Bafana, we just want to remind you who has won that jersey before you. Those were the glory years of our country. Those were the glory years of our team. I still believe we can turn it around. We want to wish you all the best for the AFCON.
The whole country's behind you. We support you. We love you. You're a team that's carried the nation in so many ways. Please, Sanicela, just give everything you can and things will turn around. Yeah, boys, obviously she has said it all. We just want to wish you good luck, and I know it's not easy, but we believe in you guys, and we believe that you can turn this whole thing around and do us proud. So go out there, enjoy yourselves, and play as hard as you can. Thank you, gents. Hell, man, Jikelele, ay, suga, yo, ay, yo, Sister Bettina. All right. All right, Jikelele Ekhaya iqonda kaloku into kubana xa ukhala lo ngoma ikhala kuko konke xa sibona i-victory yethu apha eMzantsi Afrika. Tsho kamnandi ke usiya Kolisi sethi into bana bafana we are behind you, we believe in you. Loyi umvile usiya Kolisi. Siyakolisi kholisa lithandazwe nakube kuzawudlala uJikelele ebemshawuta evakalisa ba usemva kwakhe uyamxhasa so lithandazwe ngalo lonke nje ixesha esiva uba iqela loMzantsi Afrika even nakumantombazana ku-Springbok benza the same xa esiva ukuba uMzantsi Afrika uyomelwa uzama kangangoko ukubonakalisa inkxaso because uyasazi istage sokuba udlale international ukuba ngumthwalo ongakanani ne-pressure ezanayo so uyayinida nje into yisupport kwakwilizwe lakho hayi le thina siyenzayo singabemi boMzantsi Afrika iqela lebafana aselinikanga la nkxaso lifaneleyo ewe bazenzela impazamo kumaxesha adlulileyo sizinto mhlawumbi nezinto babangela abantu bangabi behind i-team ngalo lonke ixesha nezinto zoba hayi iclub ethile ine-players ezininzi I mean season na season but i-team consistent ngokuqhuba kakuhle iMamelodi Sundowns iKaizer Chiefs zikule meko zaqhuba kakuhle kwisizini ezadlulayo before 2015 bane-players ezininzi so ndiyayithanda kakhulu ispirit sikasiya nje ukuxhasa uMzantsi Afrika. Yeah, and amazwi anje xa isuka kwintshatsheli umuntu esimaziyo into okubana uye wabuya nayo indebe apha ekhaya kungekudala kutsho lukhulu ukuthi singumzantsi Afrika into ethi izawusulelana le way loyi ibafana iyadlala namhlanje izabe ikumdlalo wanamhlanje umsila uphezulu emva kokuba iye yabetha iNamibia iqela leli lizakuqubisana nayo iTunisia eqhwalelayo nekunyanzelekileyo into okubana iphumelele na kanjani njengoko sisiya kulomdlalo loyi zeziphi mhlambe izinto ezinhle esinokuthi sizithathe kumdlalo odlulileyo umdlalo odlulileyo ndiyaqonda inoba mhlawumbi siye sinomsindo kakhulu okanye sizilungiselele kakhulu emva kwempazamo zomdlalo wokuqala nemali because umdlalo wokuqala nemali nawo ngumdlalo esiqhube kakuhle kakhulu kuwo kwisiqingatha sokuqala but imali yabuya kwisiqingatha sesibini izilungisele impazamo zayo into leyo uMzantsi Afrika yena ubucinga mhlawumbi une-upper hand kuba uqhube kakuhle kwisiqingatha sokuqala then asabi nayo i-comeback ke ngoku kuyesiqingatha sesibini because imali yona ize ine-homework yayo kodwa into endiyivuyelayo into yokuba sithe ubethwa kulo mdlalo lowo saqa siya kwiNamibia saya sizilungiselele kakhulu kangangoba nomqeqeshi uHugo Broos uthe uyawubona impazamo zabo bakhe bayijonge iNamibia ba yona idlale njani kumdlalo wokuqala zindona abanoyibetha kuzo bajonge ne-weakness so isebenzele loo nto leyo ndiyacinga uba nakulo umdlalo wokugqibela siya kuwo njengoba nje sinida i-draw akufuneki sifowukase kulaa draw because asiwazi amanye amaqela azakwenza njani eyona nto kufuneka ilwelwe yinto yoba libuye nempumelelo liqela kwenzela singabe siphumise sithethe i-calculate uba kufuneka kwidraw ethile ibethe ethile kuzibeka ndisendaweni enhle singathembeli nangalaa nto ye-best last 3 teams like as number 3 because ikhona nala opportunity yoba iiteam ezihleli kwindawo yesithathu ezona ziqhube kakuhle mhlawumbi uMzantsi Afrika ungasethubeni ingakumbi ngalafonini lwawo because kujongwa nezinto ezinjalo uba head to head iteam ethile idlale njani inethile and also i-goal difference yonke leza calculations ezibangela uba kujongwe best number 3 abazawugqilela kwi-last 16 so asifuni kwanto nje ezasibakela ipressure yintoni ezawubangela uba sibethwe iTunisia engakhange iphumelele emidlalo iJoshe only umdlalo oyi-1 and also imali le team yona iqhube kakuhle apha kule group leni yinto thina ezawubangela uba sisokoliswe iTunisia ebidlala nemali kwakunye nayo ke iNamibia andiboni mna into enosibetha kwiTunisia kusuppose nowa umdlalo siyawuphumelela nakanjani na
Nakanjani Loy nakanjani akukho into bana sibethwe ngenene nangenyaniso yiTunisia ungathi mhlambe sesiphe sona siphumo esifanelekileyo esiyaqinisekisa ukuba ngenene ibafana iya kumjikelo olandelayo ewe amathemba ethu akhona amagwijo bakhona osiyakolisi nabo nqinisekile abafana into kubana bazilolongile kodwa yintoni ezawusithatha isibeke kumjikelo olandelayo inkuthazo kweliqela because liyafuna utshintsha la history yokuba akhonto liqualify kuyo lagqibela nini kwa udlala kwiAFCON so bazawufuna udlula kwezi group stages I mean kwa ukuyiphumelela nje le ndebe sayigqibela ngo1996 abanye abantwana esebephumela seuniversity ngoku abayazi lo mbali leyo into ethethwayo eseyimbali so inkuthazo ibaluleke apha kuthi kuqala ekhaya bavenyana basi behind bona because no captain uRonwen Williams uchilo sayapha wathi ayazi ba siba but ke ezazi nezizathu ezibangela ba uMzantsi Afrika ungaxhaswa kakhulu so ibona abazikhuthazile kwangempumelelo yabo into nenobangela babajike umva ngoku so kuzofuneka baye nokungadeleli pha bathi hayi badlala neqela elisezantsi elingenathemba lanto iTunisia izafuna udlalela isidima okanye irecord okanye i-rankings zalo so iqela loMzantsi Afrika kuzofuneka lizimisele kakhulu and also neqela abaqale ngalo kumdlalo wabo neNamibia andiboni ngxaki nalo because nalo liqhube kakhulu kodwa ke ngaphandle nje komdlali omnye oye watshintshwa kodwa naye wenza notshintsho wabonakala nokuba uzimisele kweqela umdlalo ofana noThapelo Morene bengaqalanga kula mdlalo wemali kodwa kumdlalo wabone Namibia uye waqala umdlalo was-create chances wabonakalisa into yokuba ukhona indawo yakhe kweliqela Yeah, I mean njengokusitsho wena lo into kubana iqela eliqalileyo kumdlalo nayo iNamibia lize neziphumo esingathi into bana ziyancumisa kakhulu ungathi mhlawumbe uHugo Bruce ufuneka mhlawumbe aqhubeke nalo okanye enze utshintsho Well, coach nje lungakwa nolenza mhlawumbe ke uPhesitawu angambeka ebhenchini uPhesitawu ngomnyaka abadlali bakwazi ujonga umdlalo outside the game then apho afika khona ke ngokuhlanza kebuya ngoba kwisiqingatha sesibini abuye agqibezele apho mhlawumbe iqela liphele khona kodwa ke uPhesitawu asinto buqhubeka kubi but khona nje into nayo I think mhlawumbe neposition ayidlalayo kwilizwe alidlalelayo Egypt afika apha eMzantsi Afrika be-attack abedlala eswini kwi-Egypt ezinye zezinto bezichallenges angajeli kakhulu otherwise yamazi uPhesitawu ngomnye wabadlali azingathi zi-best players zoMzantsi Afrika but iposition le uye wasokola kancinci adjusta kuyo kodwa ke uye wabonakalisa noko umdlali okanye umdlalo wakhe onamava ndithandile into yenziwe nguHugo Bruce uPhesitawu uphosile ipenalty kumdlalo wokuqala ngexesha sidlala neNamibia but uye yabonakalisa laa ntoba uyiplayer eyi-professional and also ene-confidence waphinda wayithatha ipenalty xa besidlala neNamibia kwaye beyiyo evule ngenqaku kumdlalo wethu so izinto ezinjalo izinto ezibonakalisayo ukuba eliqela eli noko liza kulo mdlalo licicile ngokwasengqondweni noxa nje bebezikhalazela ezinye izinto even uThemba Zwane ngomnye wabadlali abazibonakalisileyo uThemba Zwane Hugo Bruce ngaphambili wakhe wathi hayi indaba ye-age kuye waskora ibrace kubedlala neNamibia meaning that naye ngumdlalo onamava umdlalo ozibonakalisayo ukuba izinto mhlawumbe ezinegative ezithethwayo okanye ezenzekayo aziphumeli ebaleni so beyiteam bayathetha kakuhle basebenzisana lo isathetha kananjalo ngabadlali esingathi into kubana bazintshatsheli balibeka kwingqonqo eliphezulu eliqela lebafana bafana ungathi mhlawumbe ngubani umdlali esizambona ephambili kumdlalo namhlanje keeper wethu uzofuneka esebenze kakhulu uRonwen Williams uze ne-clean sheet kumdlalo odlulileyo and also naye uThemba Zwane lobenzana nomkhankani ngomnye wabadlali abazibonakalisileyo kodwa ke ukeeper ngoyena mntu kuzofuneka sithembele ngaye xa izinto zingalungi because ekugqibeleni banguye umdlali wokugqibela ibhola eyakuye kuzibe yidini efumana amanqaku so i-communication yakhe nokukhuthaza abadlali uba maku-atheke ngalo lonke ixesha kuzofuneka edlale indima enkulu because kumdlalo obalulekileyo ngeyona final yethu lena as much as bakusayazi uba yintoni eyakwenzeka kwi-group stages uqala kwi-last 16 but eyona final makayithathe njengokuba yile so ukeeper kuzokufuneka ngalo lonke ixesha i-distributions zakhe i-communication neqela kwi-set pieces I mean i-set pieces ezivele kule midlalo ye-AFCON zinhle kakhulu meaning that amaqela angakwaziyo u-atheka kwi-set pieces afika enze indima enkulu kwenzela bafumane igoli so ukeeper kuzo zonke izinto kuzofuneka alert ngalo lonke ixesha ya Loyi ucinga uba mhlawumbe i-line up izawuma njani nje namhlanje
Kuthiwa you don't change a winning team, but ke ansazi strategist ka Hugo Broos, but if she's changing i-team yakhe ephumeleleyo ilanto bendithetha uba mhlawumbi uPercy Tau njengokuba benisithi uyakwazi ukujonga umdlalo engaphandle yena ke angamtshintsha kodwa kwelinye icala nje i-departments zakhe kumdlalo odlulileyo beze-right kakhulu into kuzawuqala into entsha ngokaza i-introducer andiqondi ukuba mhlawumbi ingasebenzela kakhulu ingasikahlale nale esenayo because le i-team is buildile kumdlalo wokuqala kowesibini yazibona imithetho yakhe ngoku seyiyazi uba mayidlale njani na iyonke but abanye abadlali bawufakelwa nje sebengaphandle emveni kokuba befunde umdlalo. Yeah, lo imani asikwazi uyibalekela into kubana enakubeni sijonge lo mdlalo omkhulu weAFCON sentsho mininzi imicelimngeni esijamelene nayo sisizwe apha eMzantsi Afrika kodwa ke lo mdlalo obumila bunje amathemba ethu abaphezulu kube sibe nethemba nje kube mnandi ndiyafuna njena usithi nje usichubele ngefuthe nangegalelo umdlalo obumila bunje ingakumbi kaloku simelwe yiyo ibafana bafana ithini lento ukuthi singumzantsi Afrika. Nawuphina umdlalo wesizwe xa kufikelelwa kuyo zonke izinto esinazo sizibeke eqaleni sifocuse kuwo so umdlalo womzantsi Afrika ngumdlalo obanya isizwe because wonke umuntu ubehind iqela lesizwe wonke umuntu uxhasa so into ezisa ubumbano elizweni into yokuba kudlala njengoba abanye abantu bengamazi nalo Dricus iqansenza umzekelo ngayo but kuthiwa kusawuthi umelo umzantsi Afrika kwaluza kwenza imbali yokuba beyintshatsheli yokuqala yehlabathi ezeMzantsi Afrika kwi-MMA asayazi noba kwala Africans ithethwayo phansi Vietnam vadons Vietnam but wonke umuntu #Vietnam vadons Vietnam so izinto ezinjeyanayo kufuneka sibe nayo nje i-hashtag emanya isizwe kwenza uba nomuntu bengayazi athi ngaba yintoni le yenzekayo nami mandiyijonge ndizoyixhasa so umanyano nje esizweni xa kudlala iqela lesizwe kuyabaluleka uba yonke into esinayo siyibeke eqaleni sijonge kwiqela lesizwe nokulixhasa because uyayifila inkxaso xa uyiva uyibona uba abalandeli wonke umuntu kunye nani uyanixhasa so unity number 1. Ya into nayo engqinwayo nguyo uHugo Broos umqeqeshi uyatsho into bana umanyano eyona nto ibonakala isebenzela eliqela score predictions sithini Noel? Ngibona 2-0 na ewe basothisile beza nescore esiphezulu but kulo mdlalo nabo bazofuna ukujonga ziphazama kumdlalo wayo odlulileyo bese siya all out because besingenanto sizayiluza but bekufuneka size nento so besizinikela kangangoko kulo mdlalo mhlawumbe bazafuna ba alert kakhulu babe ne discipline bajonge yonke into but 2-0 or 1-0 but into endiyibonayo impumelelo ngaphezulu kwe-draw nayo le i-draw ingasibeka endaweni ehle. 2-0 andikhumbuli wethu uthetha ubuxoki loyi mhlambe ingathi ndingabheja ngalo 2-0 mhlambe ngiyakhumbula gqibela kwamthetha nawo kwamdlala iSpringbok neNew Zealand kwi-final that ayizuba sescore esikhulu nyanzange sibe sikhulu kwaye negap yazo umsantsa zange ube mkhulu kodwa waphumelela uMzantsi Afrika. Hayi indlondlo siyakuvuma loyi enkosi kakhulu ngexesha lakho siyathemba into kubana uzoba nosuku olumnandi. Thank you. Right Mbukeli lowo ke besetha naye nguNoloyiso Bonga owaziwa ngoLoy angumsasazi ke wezemidlalo phaka umhlobo weNFM nobethetha nathi ke ngomdlalo webafana bafana wangokuhlwa nje lo mdlalo ke Mbukeli khumbula into kubana uza kube usasazwa ngqo kwizikhululo zeSABC nakumathotholo nezikumabona kude ke ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa masidibane khona ungaqhwanyazi ngoku masithi qhwesi patala matyala usabukele Ekhaya Jikelele. Siphinde ke sikwamukele Mbukeli lapha Ekhaya Jikelele. Hayi uhlelo lwethu liyashisa bhe Mbukeli and thina ke enye ke yezizathu Mbukeli yezinto esithanda ukuzenza thina lapha Ekhaya Jikelele ukufundisa isizwe. Kungaba siyakufundisa ngokuthi uzazi ukuthi uvelaphi ngehistory umlando njalo njalo ke. So kulezi insuku nje manje ku matric kanje senza sure ukuthi sifundisa siyaqwashisa ngento ezahlukahlukene ezimayelana nomatikuletsheni kanjalo nje nokuyofunda ezikhungweni zemfundo ephakeme. Sike saxoxisana noProfessor Phakeng owusolwazi ke yena ke okhipheke ivideo ke sabalela lapha na inkundleni zokuxhumana ekhuthaza abafundi ukuthi bangene lapha yana kwi Central Application Clearing House
ilapho ke mkolokwazi ukuthi ungene khona mangabe mhlawumbe unqatshiwe esikhungweni obu-applyele kuso noma mhlawumbe unga-applyanga uyakwazi ukuthi ungene manje ushilo wathi kuvulwa nge-26 zikaJanuwari leyo website akakavulwa manje but mazithi 26 bese uyangena-ke mbukeli laphayana kwi-website yase-Central Application Clearing House nokuyiyoko kuhlelo olunikeza abafundi ithuba lesibili phela-ke loku-applya njengoba sekuyimanje sikhulume kahle-ke noProfessor Phakeng nogqugquzele nje abafundi abasafunda umatric ukuthi kufuneka ukuthi u-apply kusanesikhathi enye into kholesa aze wayibalula-ke nami bengayazi ngiyimi nje ukuthi uyakwazi kanti ngisho noku-applya usekwa-grade 11 hhayi ukuthi kufuneka ukuthi uzulinde ukuthi ube ka-grade 12 uyakwazi ukuthi-ke ufake isicelo sakho enyuvesi uthi yena faka isicelo sakho emanyuvesi ahlukahlukene ungafaki nje kweyodwa akhona nama-TVET colleges ukhulumele lapho uvelile kwaMbhele bekhulumela-ke imfundo ephakeme esho ukuthi kuno-1 billion ofake weNSFAS uthole ukuthi mhlawumbe embukeli lapha ekhaya awunayo nemali yokufunda leyo ungakwazi ufaka isicelo sakhe la ku-Central Applications ukuthi uthole isikhala ebese-ke wenza seceleni-ke isicelo ku-NSFAS sokuthi-ke u-NSFAS ukwazi ukukusiza ukuxhase ngemali yokufunda ikhona-ke iwebsite lapha esikrinini njengoba ibhaliwe-ke mbukeli okwazi ukuthi ungene kuyo ukuze uzokwazi ukuthi-ke u-applyele emanyuvesi ahlukahlukene kule nto ethethayo ndiye namvisisha into yokubana uyakwazi u-apply useku-grade 11 into ethi-ke nawe mfundi apha ekhaya ukuqala kwakho ukuzimisela awuthi mhlambe xa sowufika wenza u-grade 12 kulapho uthi mandinyuse ikawusi usethe chuncembe wenza i-grade 12 u-grade 11 qiniseka mbukeli into yokubana usebenza ngokuzimisela ukwazi into yobana xa u-applya usebenzisa imarks zakho zika-grade 11 noko zibonisa uba lo mntu kukhona apho ayakhona phakathi kwezinto aye wazithetha endibonisayo endiqinisekile into yokubana bezi-motivational kakhulu esitsho into yokubana nawe othe wapasa kakuhle siyakubhiyozela kulo nyaka kodwa kulo nyaka ozayo sobe sibhiyozela abanye into ethi ke sebenzisa impumelelo yakho uqinisekisa into yokubana ikunyusela ngasentla kuba next year bangaba uzawuhlala uthi zava uthi hayi ndiphumelele ungaqhubeleki next year yobe kubhiyozelwa nabanye abantu ingakho-ke sikunxenxa mbukeli lapha ekhaya mangabe-ke ufunda umatikuletsheni okanye ubheka isikhala ukuthi ngena kuleya website eseskrinini sakho wenze isiqiniseko sokuthi uphethe imininingwane yakho ngoba kufuneka ukuthi u-uploade lapha ama-results akho kufuneka uphase ama-exam number ama-ID amakhophi ama-ID njalo njalo wenze nje isiqiniseko sokuthi mangabe mhlawumbe usendaweni yasemakhaya uyakhwela ugibela ibhasi ubhekele edolobheni nkosi yami ukuyongena ukuthi uzama ukuyo-apply wenza isiqiniseko sokuthi akukho kusele ekhaya ukuphethe konke nje nemvilophi yakho enemininingwane yakho phakathi sathi-ke qu ey'tolo siyabuya futhi emva komzuzwana Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kanti ngoku singena kwisiqendu sethu sophononongo lwencwadi Don't Upset Omalume incwadi ke ephonononga ubutyebi benkcubeko nemveli yamaXhosa balweke nguHombakazi Mercy Nqandeka lencwadi ke isisikhokelo sokuqonda amasiko imigidi kunye nendlela yokuphila yesizwe samaXhosa kamabali ke ubuqu kunye nezifundo ezisuka kwizizukulwana ngezizukulwana Nqandeka ke nenjongo yokulondoloza nokuhlanganisa abantu kwiingcambu zabo sinaye ke kuzomu kusinabisela ngale ncwadi Hombakazi masikubulise sikwamkele inkqubeni sibambe ngasibini ngokuba wenza idinga nathi apha ekhaya Ndiyabulisa sisikholisa ndibulisa nakubabukele abamameli enkosi kakhulu ngokuba nami namhlanje kubulela thina ngaphambi kokuba singene nzulu ndiyafuna into yobana nje usinabisele into yokubana yintoni eyakufaka nje umfutho uba ubhalele ncwadi nesihloko esithi Don't Upset Omalume Yeah, so into eyandenza ndabhala le ncwadi kukuba ngokube ndifunda phesheya ndisenza i-masters zam ze-agriculture e-Ireland nase-France abantu abaninzi ke phaa babuza uba uthetha kamnandi ngenkcubeko yakho ndingafunda phi ngayo bendikwenza intloko ngoba bendingazi incwadi endinozicebisa ezizawukwazi ufundwa ngabantu because incwadi endizaziyo zezesiXhosa ebezikhona zakudala so nathi hey kuyafuneka kubhalwe incwadi ngoba xa ndibuyayo apha eSouth Africa ndabuya namane ndithatha imifanekiso ndifundisa ngayo ngezinto zasezilalini ngoba bendibuye ndahlala ezilalini ekhaya ePhorho eMqhele ndabona kuba ngaba abantu banomdla baninzi abantu abanomdla okufunda nokwazi ngenkcubeko nentlalo yasezilalini ndaqonda uba mandiqale apho kukuyibhala ngenxa yaloo nto leyo
Wow, Jonga, ndenze iphutha elikhulu wena ombakazi kuba ndiye andakuncoma indlela omhle ngayo ngenene nangenyaniso uliqhaya nebhongo lamaXhosa. Ndiyafuna ukuconga wena ombakazi into yokubana ingaba ucimba ukuba ukukhulela kwiphondo laseMpuma Koloni, ukhulela ezilalini, ingaba mhlambe oku kuye kwaba nefuthe elinjani kwimbono yakho ngenkcubeko yamaXhosa? Ukukhulela kwam ezilalini kuyenda kwandenza ndanomdla kwindlela ezenza ngayo izinto, ngoba xa ufika edolophini ufika izinto zingafani, zingenziwa ngohlobo lwasezilalini. Ubuntu ke ndingatsho nalaa ngqokelelo yoba umntu ngumntu ngabantu, siluluntu sisekuhlaleni. Loo nto indenze nalapho ndiya khona, yonke indawo endiya kuyo ndigcine oba buntu, ndigcine okwakuvana, ndigcine okwakuthanda ukudlelana nabantu. Inendlela ke yayo into yokhulela ezilalini ngoba uba ngumntwana lo uzinzileyo apha entloko, mhlawumbi ndingatsho. Naxa ufika edolophini ufika ufunde indlela udibanise, uqonda hayi mna ndingazikhelela ndiphile olu hlobo. So indenze ndangumntu okwaziyo ukuphilisana nabantu naphi na apho ndiye khona apha eMzantsi Afrika nakumazwe ngaphandle. Ya, kule ncwadi wena ombakazi ukhankanya ukubaleka kwemisitho yesintu. Siyaqonda into yobana vele ke kwaXhosa kusoloko nje kumnandi ngakumbi xa kuyimicimbi yoDisemba. Kunye ke enye yento zibalulayo isinxibo kwinkcubeko yakwaXhosa. Ingaba nje ungasixelela ngakumbi ngezi zenzo kunye nokubaleka kwazo? Yabona ke isinxibo nenithi isinxibo siyakuxelela uba ngaba abantu ngobani, bayaphi. Umzekelo xa kunxitywe ngohlobo oluthi, xa umzekelo abantu begaqela intsimbi benxibe imibhaco emhlophe, kuphethwe induku, kuthwelwe kukuhle, abantu bembejembeje, uyayicinga uba hayi kunoba kuyiwe emgidini okanye kuyiwe emtshatweni okanye kuyiwe entonjaneni, uyakwazi uyibona. Futhi nangendlela abanxibe ngayo uyakwazi ubona uba ngabantu abangoomama aba, ziintombi ezi, ngootata aba, ngabafana aba, ngohlobo kunxitywe ngalo. Uyakwazi futhi ukubona kwasesinxibeni uba ngaba hayi kuyovelwa ke ngoku okanye kuyosingcwabeni, ngoba abantu abangomama baza benxibe imibala mhlawumbi engakhanyiyo, akunxitywa zintsimbi, akuqatywa mbola, kombethwe bembethwe ukuhlonipha. So into yesinxibo iyakuxelela uba ngaba ngobani aba, bayaphi okanye basuka phi okanye kwenzeka ntoni. Neentsimbi zabo, nendlela ke abaziphatha ngayo, nohamba kwakuyizela xa kuye emgidini kuyayizela, kukhaliswa amabhelempe, kuletshe iinduku phezulu. So ngenxa yaloo nto leyo uyakwazi ukukha imvakalelo nobunjani babantu abo ngenxa yendlela abanxibe ngayo okanye abenza ngayo. Ndiyarhalela wena ombakazi into yobana wabelene nathi ngamava wakho okanye iinkumbulo zakho ngexesha olichithe kwilali yaseMkele naseBhulunga eziye zakhuthaza isihloko esithile kule ncwadi. eMqhele naseBulungula. Oh, enkosi. Ukukhula kwami ndikhulele eMqhele mna. Ndikhula ndingumntwana ke besenza izinto njengabantwana bonke, sitheza, sikha amanzi, sihambe siyogqubha, sithi siyohlamba impahla phofu siyogqubha, sibuye ke sithambisela avasini ihamba apha ngaphambili ufika ubethwe xa ubuya. So ubuya kwam phesheya ndibuyele ekhaya, ndabuya ndinezo nkumbulo, ndisithi ndiyazikhumbula xa ndibona abantwana ngoku beyotheza, besiyokha amanzi, besiyothini. Yile nto yandenza ndanomfutho wokufuna ubhala. Naxa ndize naseBulungula apho ndihlala khona ngoku, apho ndikhoyo, ndafika ndabona uba hayi mani kusemnandi uba abantwana basaphila ngolaa hlobo, bayahamba bayoqubha kulwandle ke apho, babe sechibeni xa kushushu, badlala ibhola imini yonke. Zizinto ezo ezandenza ndathi ndaneenkumbulo ezindenza ndirhalele uba ngaba ndilushicilele olu lwazi okanye ndishicilele ezi mvakalelo, uyabona. So indikhumbuza kakhulu ukuhlala apha ezilalini ekhayeni, kundikhumbuza ubuntwana bam nemvelaphi yam. Yile nto yendenza ndifuna ukwabelana ngalo, ndisabelana ngalo ke olo lwazi nangoku nakwi-social media yam. Naxa ujonga ku-Instagram namhlanje sikhona isifundo endisenzileyo ngenkcubeko apho sisuka khona. So indenza ndikwazi le nto ukuqhubeka ndingabelana nolwazi nabantu. Ombakazi, uyabonakala into yokubana uyintombi yomXhosa ezidlayo ngobuyona. Kwakule ndawo uhleli kuyo ndiyakubona into yokubana ukuronta izindlu zezangqa, ndiyabona into yokubana nakwi-background ndibona apho kukhona nezinto zezicamba, kuhle kakhulu. Khanibalisele nje ngale ndlu, ingaba uxhumana njani nje nayo? So ndiza kubonisa nje kancinci, ngibona phaa emva kwam. That's my bed area, i-bookshelf yam. Then nansi i-kitchen area nekhabhathi, nasi isithebe phaa. Phantsi ke kukho ndlalo yamakhukho because
ndiye ndithi ke njengomuntu oqhagamshelana kakhulu nenkcubeko yami xa ndingena endlini yam ndifuna uzibona ezi zinto zintonza ndonwabe, ndifuna ubona la makhuko, ndifuna ubona ezi zithebe, ndifuna ubona oluphahla lukaRonta. So I think yeyona nto indenza ndonwabe leyo, because indlu yam i-interior decor yam ndiyicurate in such a way that xa ungena uyayazi uba ungena endlini yakwaXhosa. Loo nto yinto endizikhumbuzayo namna nekhumbuza abantu abaye bandindwendwele apha. Already ngokundihleli apha nje njengokuba usithatha usibeka usitravelisa kule ndlu yakho, ivumba nje sendinomdla wokwazi uba kunuka ntoni, kuba ngela xesha lakudala uyawukhumbula into yokubana izindlu zazikalikwa kusindwe phantsi ubulongwe. Ndinelo vumba nje, ingaba nje usirhabulise nje kwivumba. Kunuka ingca, yolwazi lavumba lengca engathi ingca entsha. Ela vumba lengca ayikho ndala le ndlu, so isenalo lavumba lengca. Phansi ke akusindwanga, ndifake itapeti, kodwa ke kule ndlu inkulu apha kwalapha ekhaya kusindiwe phansi. Kuyapeyintwa kukalikwa, but ingca nayo isindiwe phansi. Hayi usibuyisele emva. Ngaphambi kokuba siqhawule nje ndiyafuna into yobana abantu xa beyifuna le ncwadi, kwaye njengoko usitsho into yokubana nakumakhasi akho nxibelelwano wabelana ngeemfundiso zakwantu, bakufumana phi? Le ncwadi ijongeka kanje, uzayibona kwi-bookshops, bargain books, exclusive books. Uyakwazi nozi-ordela ku-Takealot, ikhona online. Ku-Instagram ndingu-Messi Nqandeka, Facebook Messi H Nqandeka. Kulapho ndi-active kakhulu khona. TikTok also Messi Nqandeka, apho ndisharisha ii-videos zasemakhaya khona, like ukupheka, ukulima, zonke zinto ezo. So xa ukhangela MERCY Nqandeka uzamfumana. Jonga uyilindele ifollow yam, and ke mna ndicela undifollowe back please. Ndiyawuthanda umsebenzi wakho. Enkosi kusoloko kunzima ulandela back, because especially ku-TikTok I find it very hard. Everything is that. Zingena zininzi kaloku. Hambokazi, mhle kakhulu umsebenzi wakho, siyabulela ngexesha lakho, kwaye ke sikunqwenelela okuhle, kodwa njengoko usisho into yobana uhambela naphesheya kwamalwandle, uzubarhabulise ubafincise kule ncindi ibalulekileyo yenkcubeko yethu. Enkosi kakhulu. Thank you. Bye-bye. Right, mbukeli, lowo ke besithetha naye nguye uHombakazi Messi Nqandeka, umbhali ke wencwadi ethi Don't Upset Omalume, esihlalutyela ke okuthe kwaqulathwa ngalomqulu, ngumqulu kule ncwadi. Masithi qhuke sibadala amatyala evenkileni, ungagungqi, usabukele Ekhaya Jikelele. Sikwamukele mbukela pha Ekhaya Jikelele. Njengoba nje ke iBafana Bafana idlala neTunisia nje namhlanje, bakhona ke abadlali imbukelo sebeke phela badlubha ijezi leqembu lesizwe. Omunye wabo ke nguJethro Mohlala, owayedume kakhulu ngelika Lavas. Sinaye ke nje ke ocingweni ukuzositshela kabanzi ngokuthi ngempela kunjani nje ugqoka ijezi lesizwe uhambe uyomela izwe kude le. Lavas, asikubingelele sikwamukele ohlelweni Ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu ngokuxoxisana kanye nawe namhlanje kuseni. Ngiyajabula sesikhuluma nani nabala babheke i-SABC, ngiyajabula ukuthi ngizathe emshokweni. Sibonga kakhulu ukuthi ke uxoxisane kanye nathi. Lavas, ngaphambi kokuthi sixoxisane mayelana neBafana Bafana, yazi ngifuna nje uqala ngombuzo abantu abaningi abaye bayibuze yona uma ngabe bengasababona abadlali ababedlala ngasekuqaleni ukuthi injani impilo, wenzani nje kulezi insuku? Mina sisini farmer, mina ngiyafama imbuzi, futhi ngine-academy emangi. Ngisebhizi nebhola but enguyo kakhulu i-farming. Okay, Lavas, hayi kuyajabulisa ukuzwa ukuthi cha konke kusahamba kahle. Kanti ke i-farming impela kuyinto nje ke abantu abaningi asebekhathi bephaphama sebengena kuya bebenganakile ukuthi kanti yinto nje impela iningi labantu abangayiphikisa ngalo. Siyabonga ukuzwa ukuthi konke kuhamba kahle kuwe. Akusixoxeleke nje Lavas ukuthi kunjani nje ukudlalela iqembu lesizwe ugijimela iBafana Bafana uthwale izwe emahlombe. Yes, singawaritha ebholweni ungadlalanga isizwe kuba buhlungu futhi I think you never got to your best. Ukudlala isizwe kufana noma uyi-soldier, uyahamba uyorepresenta uMzansi endaweni ongasiyila uhlala khona. And into emnandi ngakhona ukuthi abantu bayakwazi ukukhumbula ukuthi kuyadlala khona, yabona. And lento ukuthi udlala isizwe iphatha kahle uma uyiplan, uma urithayile uyazi ukuthi ake ngeke ngarepresenta i-country as a player.
yabona. So yini nje welava sesukeke ilindelekile uma ngabe ke usuqokiwe waselectwa ukuthi ke uzohamba uyomela izwe kusuke kulindelekele ini kuwe njengomdlali? Yasithi model isizwe into fanele wazi ukuthi is double the effort. Effort yakho model the clubbing is double the effort. So if you're not representing your team, you're representing your team and the national team. That means having to put on a shirt yakho in the national team. It tells you you are on a different duty, not only to enjoy but to defend what you reside at. So ungathi ke wejetro nje mangabe mhlawumbe ungaqhathanisa nina njengabadlali bangalesa sikhathi nabadlali bamanje ungathi yini ehlukile? Yazi angithandi kwenza kanjalo ngoba ama generation ahlukile nempilo ihlukile lesikhathi sadlala thina bongana cellphone manje sokunama cellphone manje umdlalo wamanje abadlali bamanje namadlali bakudala bafana ngakutshela nje ngabadlali bakudala abantu abaningi baningi badlala ibhola manje a few people are playing football because of technology, alcohol, drugs. They part of community problems. Manje, that thing is overpowering sports. People choose to go drink alcohol than to play football. So ke wejetho nje mhlawumbe uma ungasibeka esithombeni nje umuntu ukuthi nje njengoba belapha eIvory Coast nje njengamanje sekumele sibadlale lo mdlalo onzima kangaka imvamisa nje uyathini kumqeqeshi ukuthi agqugquzele abadlali enkanjini ngalesi sikhathi esinzima? Yazi umqeqeshi khona into angayikhuluma nje ukuthi unitshela indlela kanjani but mawufika ngaphansi kwenkundla uyaqabangela and nakhona umqeqeshi noma nazi ukuthi akuyena umuntu wala eSouth Africa umuntu wangaphandle angicabanga kakhulu ukuthi ikhonto ekhulu ngayisho kuye into engayisho ukuthi abafana bafika enkundleni babheke isikipha esigqokile basho ukuthi sirepresent South Africa bazi ukuthi sibuyaphi as South Africans and mabafika lapha bafike lapha bazi ukuthi lona ba represent South Africa and I think the captain of the ship should be Jikelele. So who go cross no matter loser, no matter winner. Ijoy yakhe is not lasting. So he goes country to country coaching. I'm saying that I'm leaving this to South African players to say, okay, let's go and defend the kids that we're wearing to make sure we are proud of it and we make sure we put it on the map. We Africa and the world. Ungathini ke nje ke futhi Lavasi mhlawumbe umlayezo wokugqugquzela intsha njengoba nje nawo ubalulile ukuthi izihlava ezifana nokusetshenziswa kwatshala ngokweqile idakamizwa njalo njalo sekuyalibulala ikusasa lezemidlalo lapha eNingizimu Afrika ngoba abantu bakhetha noma intsha isikhetha ukuthi izibandakanye lezi zinto ezimbi kunokuthi ihambe yodlala ibhola mhlawumbe usinje umlayezo ongaba nawo ukugqugquzela intsha. I think ukuthi ilona ngiyazi abantu abaningi bazothi bakhalele ngesafa yes isafa iningi eziningi but okusala ukuthi abazali fanele sifundise ingane zethu ukuthi ingane mayikhuluma seyincane uyithengile ibhola uyithengile isibhamu ngiyakhumbula kahle kunala khona simanje lakhuluma ukuthi sekuthenga abantwana ibhamu sibathengele izinto abazokwazi udlala ngayo as much as Nelson Mandela has also uttered ukuthi football can unite people. But let's not get united by football and by rugby or sports can unite people. Let's unite ourselves now. Let's build our better South Africa by making sure that there's school football, there's no politics in football. Football is suffering because of politics. But it is our responsibility to nabazali ukuthi ingane zethu masezincane sithengela amabhola. Football is eGermany iqala ngo5 years. In South Africa, in football, iqala ngo11, 12, 13 years. So lava sesiphetha nje ke mhlawumbe ubona kanjani lo mdlalo namhlanje mhlawumbe ungaqagula nje ukuthi isiqo mhlawumbe ngaba ubani? Look, I don't think that it's against abaningi umdlalo eTunisia. Anganesilukana azangihlele inkinga but sithi Namibia but bengajabulanga kakhulu ngoba we're giving the ball away too much. But kwamanje I'm saying ukuthi boys you are on your own when you get in the field of play. Tina will be watching. There's few support at the ground in it. I'm still saying the captain of the ship, Namchanje, is Jikelele. I got nothing to say Kuko Prosi because of I know whether we lose or win, he's gonna get his visa back to wherever he's gonna go. I think the people that should make us proud is the technical staff in South Africa, including our player, and make sure that you carry that flag high and make sure that you make us proud. Because of Komanje,
abantu abaningi they don't have much faith into Bafana. But I know there's a bunch of players that are willing to go and fight for South Africa laba khona. Sibonga kakhulu ke Jetro Lovers mohlala ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Sikufisela konke okuhleke lapho ebusinessini lakho ke lokuba ufama. Ngiyabonga sisi. Sibonge kakhulu. Lewo ke mbukeli bekungu Jetro Lovers mohlala. Yena ke mbukeli wabeke edlalela iBafana kanye neMamelodi Sundowns. Esixoxela nje ngokuthi konje njengamanje yini nje esuke idlula emqondweni yabadlali kanjalo nomqeqeshi nanokuthi yini okungenziwa manje ukuze kuphunyelelwe nomdlalo. Sibonge kakhulu ke ngesikhathi sakhe. Ewe mbukeli siziqonqotha ngolohlobo eza namhlanje besingaba intoni kaloku ngaphandle kwakho sibamba ngazo zozibini ngenxaso engagunqeyona ithena sinikeza kaloku sisayiqala ihour ngoku ke siyayiqonqotha kwaye ke mbukeli masidibane man pha ku SABC Sports apho kaloku sabe sibhabhalisa iflag zalapha eMzantsi Afrika sisithi phambili Bafana phambili. Ayi mbukeli sibonge kakhulu sizonibona kusasa ke ngehora lesithupha ekseni la ku SABC le high kanjalo no SABC Plus nibe nje nosuku oluhle nisale kahle.